aldaw aki. Kumusta ika sa yaon ika sa ligtas na lugar? Ngunyan na yaon kita sa panahon ng pandemya. Panatilion na magbugas kan kamot dangan pag observa pagpasa siya para ligtas ka sa anuman na virus o yan na pwede magdapo sa imo at wala kaipuhan mo man mga taman ang sa imo lawas na paagkan paghibong ng mga simple bagay sa laot dangan sa luwas kan naning mapahusog ang sa imo luwas. Kataran po na lang ka. Thank you. Pagkat thank you po. Okay. Okay lang. Okay lang po.